Етте егет проектында етте егет. Ни эшләләр? Әлбиттә, һөнәр үзләштерәләр. Ябайдарын түгел, иң асылдарын. Бүген нимә булырын әйдәгез бергәләп караек. Бүгенге заман егете. Кем һин? Ниндәй һөнәрләрең бар? Йылкысылык, тимерселек, солык-солык кебек халык кәсепләрен белү һиңа мөһимме? Ете егет проекты. Сәлам дуслар, мин Галин Раян. Мин Биксимер Ферик. Мин Сакалов Алмаз. Мин Искандар Янбеков. Бүтәгезгә дә сәлам. Сәлам, кадерле тамашачылар, мин Салават Зенединов. Минең исемем Аралбаев Буранбай. Мин Салават Хафизов. Һәр егеттә күндән берәй әйбер булырга тиеш. Уның зауклыгы хакына карап түгел, остаһына карап билдеренә. Катнашучыларыбыз бүген күн менән эшләргә өйрәнә. Остабызның исеме Азамат Рамил улы. Һаумыгыз? Хәерле көн. Азамат ага, һеҙҙе мәгариф өлкәһендә лә, йәмәғәт эштәрендә лә, матбуғатта ла, әҙәбиәттә лә беләбеҙ, хәҙер көндә лә һеҙ. Был күн менән эшләүгә нисек килеп эләктегеҙ? Егет кешегә 70 төрлө һөнәрдә әҙәп. Шуның һымаҡ егет кеше бөтәһен дә белергә тейеш, бөтәһе менән дә булышып ҡарарға тейеш. Һәм ғөмүмән ҡыҙыҡ бер һорау бар. Бына мәктәптә уҡыусыларға инша яҙҙырғанда, һәр бер уҡытыусы мөғәллим инша яҙҙырғандыр, һеҙ яҙғанһығыҙҙыр, ҙурайғас мин кем булырға теләйем тип. Шулай бит, ни тиклем ахмаҡ һорау икәнен беләм, ҙурайғас һаман кем булырымды белмәйем. Күн булғанға ҡыҙыҡ түгел, миңә ҡыҙыҡ нимәлер тыуҙырыу. Уйлап табыу, нимәмәндер мәшғүллек, күнселек менән, һөнәрселек менән шөғөлләнеү беҙҙең әлбиттә яугирлек менән килә. Бына тәүге стильный сумкалар биргә тағып, хәҙер алар я модаға инеп тора, я кире сығып тора. Беҙҙең ата-бабалар сит ил походтары ваҡытында әлбиттә Парижға ингәндә билдәренә ошо сумкалар тағып ингәндәр мөғәллим. Һәм Европала бәлки шунан һуң мода бар икән. Менә шул уҡ ниҙәр ҡалъяндар уҡтар өсөн шул уҡ ваҡытта менә ята ҡайыштар, билдектәр. Ғөмүмән яугирҙең шул төньяҡ амурҙарының, левизарҙарҙың тышҡы ҡиәфәтен, кейемен, ошо күн аксессуарҙар, күн әйберҙәрһеҙ күҙ алдына китереү әлбиттә ҡыйын. Был проектка килеүҙең маҡсаты ҡарарға нисек оҫталар үҙҙәренең йүнәлештәрен тапҡандар, нисек был эшкә килгәндәрен, үҙемә ниндәйҙер тәжрибә алырға уларҙан. Һәм дә үҙемде күрәтергә инде. Бөгөнгө көндә ошо күн менән эшләү донъяла иң күтәрелгән һөнәрҙәрҙең береһе. Америка Ҡушма Штаттарында ҡыҙыҡһыныулар, Англия, бөгөн беренсе урында Япон оҫталары тора. Өфөлә 6-7 оҫта бар. Миллион ҡалала. Күн минең өсөн философия. Чөнки беренсенән рок-н-ролл, икенсенән сәйәхәттәр, өсөнсөнән джинсы һәм латунь һәм башҡа металл әйберҙәрҙе яратҡанға күрә, был минең йәшәү фәлсәфә. Был ете егет проектына мин иң беренсе яңы һөнәрҙәр өйрәнергә килдем һәм икенсенән әлбиттә еңер өсөн. Өсөнсөнән мин яңы дуҫтар табырға килдем һәм тағы ла бер мөһим мәл, ҡыҙҙар, минең ҡыҙым юҡ. Һеҙ менә хәҙер нисәнсе көн ошо төбәктә яңы һөнәрҙәр, яңы кәсептәр өйрәнеп ятаһығыҙ. Өйрәнеүгеҙ насар булған, насар өйрәнгәнһегеҙ. Ни өсөн дигәндә, берегеҙҙең дә бармағы ҡырҡылмаған, берегеҙҙең дә күгәргән ере юҡ, берегеҙҙең дә әле ниндәйҙер һөйәлдәр барлыҡҡа килмәгән бер ерегеҙҙә лә. Шуға күрә, әлбиттә, өйрәнеүгеҙ бик шартлы булғандыр тием. Шаяртам әлбиттә. Һеҙ үҙегеҙ быға ҡайҙан өйрәндегеҙ? Оҫтағыҙ булдымы? Ҡыҙғанысҡа ҡаршы юҡ. Бер оҫтаға бардым, шундай шарт менән. Һин көнөнә күпме аҡса эшләйһең дип һораным. 3000-ме, 5000-ме? Әйтмәне. Мин һиңә 5000 бирәм, мин һиңә оҫтаханаңда бер көн ултырып торам. Мин һине һорау менән йонсотмайым, мин һине бер нимә менән өндәшмәйем, тик ҡарап ҡына ултырам. Һин беренсенән үҙеңдең эшең менән буласаҡһың, аҡса эшләп. Икенсенән мин һиңә түләйем. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы баш тартты. Сөнки һәр бер күнсе ул үҙенә күрә Моцарт һәм үҙенә күрә Сальери бүлешкәһе килмәй. Һәр кемдә үҙенең лайфхак ниндәйҙер серҙәре. Шуға күрә YouTube, социаль сеттәрҙә япон мастерҙары, Ҡушма Штаттар мастерҙары. Әле мин өйрәндем дип әйтә алмайым, Айбулат. Был проектка беренсенән әлбиттә бәйгелә ҡатнашыр өсөн һәм үҙемде һынап ҡарар өсөн, икенсенән яңы таныштар, яңы дуҫтар табыу өсөн, өсөнсөнән тәжрибә өсөн. Еңге әлбиттә килә. Һеҙҙең оҫтаханағыҙҙа бер көн шым ултырып, күҙе тултырып тора.
Кыргызганышка каршы уну бахалап булмай акчаларда. Акчаларда бахалап булмай. Кишинин бит эң баштагы үйрөнө алган бала. Күн менен авырый экен. Әлбәттә мин аны өйрәтәсәкмен. Үземнең авылымда иң актив яшьтәре булып торам. Ошо проекттан һуң минең авылдаштарым, дусларым минең артымдан килердәр, минең һымак төрле җирләрдә катнашып, йөреп, үзләрен күрсәтергә тырышканнар өчен бул проектка килдем. Күндәрдә үҙегез эшләйгез? Юк, кыргызганышка каршы юк. Гомумән Россиянең күн эшкәртү традициялары шулай ни өчендер соңгы елда да юкка чыккан. Шуңа күрә күндәр 90% килә Италиянан. Италияның үзенең сырьёһы юк. Алар хайырдар Францияныкы, французынкылар, яки Голландиянан, голландлар. Шуның уларның сеймалы чыга Италияга, Италияда эшкәртеп, Италия күне булып безгә кире кайта. Бұл проектқа келдім мен, чөнки мен яңа һөнәрләр белән кызыксынам. Шугала шуны өйрәнү минең өчен бик фәһим. Тормышта һәр вакыт алдынгыларның арасында булырга тырышам. Бүген ысын ир-егеттә йыелган бит монда, шулай бит? Әлбәттә. Ир-егеттәр бармы монда, юкмы? Бар. Ысын ир-егеттәрме? Кояшка бала отамак эреп утыра. Иркәләнеп. Ысын ир-егеттең исә паспорты булырга тиеш. Икәү. Молодец. Ниндәй? Житель паспорты һәм РФ. Чөнки ул иртәнсәк 2000 аларга магазинга сыкканда яңлыш кына юлыңгайы агентлыкка инеп чыгып кайткан әйтергә диш. Мин 2000 алдым һәм менә Италияга путевка алып кайттым, күреп калдым да дип. Һәм иртән һуңга сабыр. Шуңа аның һәр вакыт Россия паспорты һәм житель паспорты әдер булырга тиеш. Вакытты күп алсак, бүген минең менән ярдәмдә менә ике мусафир үнһез генә үзләренең эшләрен башкарсаклар, кемгәдер ярдәм кирәк булса, сакырагыз да улар килеп һәргә күрсәтәчәкләр. Еще бер сорау. Мусафир нимәне аңлата ул? Мусафир юлчы, ярты елга якын эзләнеп ишемде. Нимә дип кушырга дип, әни өчен шулай, чөнки мен уйландым да, иң яраткан шөгылемдә сәяхәт. Әни өчен язылган инглиз, латин графика белән амбиция зур да дөньяны яуларга. Шәһәрдә әйткәнем бар, миңа дөньяның бер өлеше, ярты дөнья кирәкме миңа. Бөтә дөнья кирәк. Бұл проектқа килдем, әлбәттә, еңер өчен, үземдә һынап карар өчен, яңа дуслар табырга һәм бәләкәй чакта тамыр карап утырганда гел уйлай торган бу балаларга ничек алар икән дип, мин дә шунда күргәсән килеп чыккан мине дип уйлай торган. Кулыгызды күтәргез әле, уң кулыгызды. Бар, кулыгызды. Бар. Яурындарыгызды күрсәтегез. Кулыгыз кайдан күтә, яурынданмы? Әллә башка урынданмы? Яурындан. Менә бүген миңа дәлилләргә тиешли, кулдарыгыз яурындан үсә икән. Чөнки мин һеҙҙең буынға дәвам зур. Дәвамдар, претензияларым бар. Һеҙҙең буын sıfırға күскән буын. Бер көндә минең малайга абзай әйтә, килә утын ярты. Мәдәм улым әйт, хәзер приложение скачивать итәм дә утын ярада. Шуңа күрә һеҙҙең бөтә заман приложениелар, ҡушымталар буына бит инде. Шуңа күрә һеҙҙең ҡулығыҙ тейеш урындан үҫә икәнен күреп, мин дә ҡыуанырға тейешмен. Айбулат та ҡыуанырға тейеш. Һәм шул ваҡытта телетамашасылар ҡыуанып ултырырға тейеш. Йәштәрҙең әле ҡулы бар икән, уларҙа өмөт бар икән. Сөнки һәр бер егеттең башынан багарганда бысағы булырға тейеш, балтаһы булырға тейеш, һәр бер егеттең башында палатка булырға тейеш, йоҡо ҡапсығы булырға тейеш. Сөнки һәр бер егет үҙенең ғаиләһе алдында, ҡатын алдында, йөрөгән ҡыҙы алдында яуаплы. Килештекме? Бұл проект миндә ҡыҙыҡһыныу уятты. Шуға ла мында килеп, үҙемде һынап китергә уйланым. Ятып ҡалғанса, атып ҡал тиҙәр. Эште нидән башлайбыҙ? Инструменттардан башлайыҡ. Иң һәйбәт инструменттар әлбиттә Япониянан килә, иң һәйбәт инструменттар Франциянан килә, иң һәйбәт инструменттар Америка Ҡушма Штаттарынан килә. Оҫтанан һорагандар. Оҫта әйтәләр, бына ошо инструменттарында иң ҡиммәтлеһе ниндәй инструмент? Һәм ул әйткән бармаҡтар. Шуға күрә иҫкәртәм, алдан ҡырҡылған ҡул өсөн, өҙөлгән бармаҡ өсөн мин яуаплылыҡ алмайым үҙ-өҫтөмә. Һаҡлағыҙ бармағығыҙҙы, ҡулығыҙҙы. Миңә һеҙҙең ваҡытығыҙ ҡиммәт түгел. Был ювелирҙар эше. Ювелир ығызығына ҡабаланғанды яратмай. Ирек, һиңә кил тиһәләр киләһең, кит тиһәләр китәһең. Үҙеңдең һүҙең юҡ кеүек, тулҡын артынан бараһың. Һинең исемең есемеңә тап килмәйме ни? Азат, Ирек тигән. Тап киләлер дип уйлайым. Үҙ һүҙең бармы һинең? Бер егеттәрсә һүҙең. Әлбәттә бар. Әгәр дә нимәлер эшләр кәрәк, минең үҙеңдең убежденияларыма ҡаршы тип әйтәм инде. Мин әлбәттә бармаясаҡ. Был проектта ундай мәлдәр булдымы? Бұл проектта
бұл проектта қайсақта бұл типті айтайын енді. Достарды әдірек обсуждать етіп алар керек енді бұл проектта. Шыны мен әдірек ұқсат етмей енді. Егеттер менен мөнәсәбәтте алганда. Хатта һәйбәт Һин уларны егетләр тыңлап бетә. бараһыңмы? Һәрбер ердә тип әйтәйек, һәрбер оешмала ниндидер лидер була. Был проектта ошо егеттер арасында һин кемде лидер итеп күрәһең? Лидер сразу килеп чыкмай бит инде. Әдірек күбрәк белер кирәк егетләрдә безнең әле алай вакыт булмагандыр дип уйлыйм. Ә һин лидер түгелмени улар арасында? Лидерлыкка тырышмай, миңа ул кирәкмәй. Ни өчен тырышмай? Нимәгә ул Ни һиңа файдаһы кирәк? бар ул лидерлыктан? Һин яуаплылыктан куркаһыңмы, Ирек? Яуаплылыктан куркмайм, әмма лидер булгас әйдәүсе булырга тиеш инде. Бұл проектта әйдәүсе кирәкмәй дип уйлыйм. Бұл проектта һәрберәһе үзе өчен көрәшә бит инде. Һәрберәһе еңәргә тырыша, шуңа күрә монда лидер юк дип уйлыйм. Ең бірінші сағатта күнді яйып халабы. Яйланмалар әдірләхіге қойдық. Үсәнген, ипләп кіна ашайып халабыз да, үстіне нығидіп тұрып басабыз да. Шаны емешлейбіз? Халабыз. Неме менен? Эне. İhtibар етеді. Бірішер ұшындайды қырқып алабыз. Икішер ұшындайды, тігілерін бірішерді. Қырқып алабыз, қырққанда линейканы ұшай ипләп кіна халабыз да. Басатма ипләп кіна қырқабыз. Түсіндіңіз ме? Хайпағыз, күнде мына хайпағыз бір егет келді меңе ішке орнақшарға. Мен аға айттым, бір адына ішлеп қарайық, мастерскада үйрейін, ұстақанала. Сонан қарап өттім. Бір адына үйрегейді мен аға айттым, хен бізге ішке ярамайын дедім. Лап тұрай. Шул деген тырыша, шул деген хайбат дейді, итағатлы, сәй қоя, посуда не бар. Ненде неме қошан соны ішке? Ішке алмана не үшін? Мен аға айттым, хен күнде яратмайын. İskender молодец. Күнді әйләндіріп қырқа. Ойлап тұрайын әлі, байқалам үшін тұраған екен. Yok, ойлаған түгіл, әтігілей. Дүртме үшті қырқан вақытта дүрт жаққа әйләндіріп әйлап қырқыр керек. Һеҙҙең оҫтаханағыҙҙа нисә оҫта эшләй? Әйдә дүрт әйтәйек, оста берәү дә юк. Әле өйрәнәбеҙ. Инструменттарығыҙ күп? Күп төрлөсә була. 10-ға еткән сағы булды. Әле хәҙер 6. Мына дөньяла бірінші, екінші, үшінші орын бар тейдер бетінде, призлы орындар. Шан тәуге 5 тейдер, тәуге 16 тейдер, тәуге 20 тейдер. Етігі де тұтығыз. Табиғатта бір генә орын бар. Бірінші орын. Искәндәр, һин бит кейем менән шөғөлләнәһең. Шулаймы, хәҙер нисектер күнгә өйрәнгәс, аҙаҡ үҙеңдең брендыңды был сафтала үҫтерергә уйламайһыңмы? Мен алдан ойлағайным аксессуардар эшләргә күндән тип. Бәлки ағайдан заказы үтермен, оптовый. Тимәк, һин үҙең эшләмәң, һин заказ ғына алаһың инде. Джинсман күнде. Дизайндан қырқынаһыңмы? Мен кейемдер сығарамын. Үҙеңдән линейка. Күншілердің біләңі неме әйхуді бар. Әгер де қайдалар яңышта кетті әлі, басылма, фишка. Мына көрдіңіз әлі бір хайыр тирехі, әр бір ері қаватланмады өзінің бидәгі бар. Ана қаватла болмай. Әйтек, мен ашына көріп қалды да, ертеге кімді келіп әйтін, азаматтаға мен ашындай да ұштап берәлді. Но ішлей алмайым, çünkü андай бидәк башқа болмайса. Мына бұл инструмент, торсибил деп аталы. Қадыр ұшының ипләп кіна, бейгі ипләп кіна. Yürütüp şunu alıp sağladı. Neyine meyişen göre. Nek batmayı Kuraya mı? İhtibar ettiğe mı? Herhalde boha. Ondan bari bir mihri de işitmeyecek mi?
Сават һин киенгәндә лә бик төрле төсле матур әйберләр кергәртәң. Һинең стилеңә шундай күн әйберләр тап киләме? Бұл әлбетте тап келе. Уйлайм, тағы өстәрнем. Тимәк, үҙең йөртәсәк, бүләк итмәйеңме? Қарарбыз. Заказлар киһә бит еш кына һорайбыз, инде музыка тыңлайһың дип. Шунан беҙҙең заказы бит микән? Дәрвишхан. Рок-н-ролл булһа беҙҙеке. Еш кына әйткәнем бар, хатта мин өйрәтәм ҡайҙа алып була, арзан хаҡҡа, осһоҙ хаҡҡа. Автобуста аҡса бирәм, ана Демская рынокка тиклем ултырып бар да, алып ҡайт шунан дип. Һатып алыусыларығыҙға ла шундай шарттар ҡуяһығыҙ, нисектер, һеҙ үҙегеҙҙең клиенттарығыҙ улайтып юғалтмайһығыҙмы? Юғалтмайбыҙҙыр тип уйлайым, сөнки әйтәм бит, философия. Бар масс-маркет, линейка астың да һатаһың, кем килеп алһалар, алып китә. Ә беҙгә улай түгел. Беҙҙең философия шундай, әгәр дә беҙҙән бер кеше килеп алды икән, кәмендә ул кире ҡайтырға тейеш. Бөгөн иң яҡшы реклама инде реклама. Юка телефон. Мин бөгөн бер һатып алыусыны юғалтам, әммә ул юғалтыуым иртәгә ике һатып алыусыны китерәсәк. Беҙгә йәбештерергә кәрәк хәҙер тегер алдынан. Мында лак. Йәбешмәй. Йәбешмәйәсәк. Йәбештерер өсөн беҙгә әҙерәк таҙартырға кәрәк. Мына елем, мына кисточка. Хәҙер беҙҙең йыйылған ҡап тышлыҡ ошолай булырға тейеш. Күрәһегеҙме бөтәгеҙҙә? Мына шулай һалабыҙ, мөйөштәрен тура китереп, һәм шиктәрен баяғы беҙ менән билдәләйбеҙ. Күрҙегеҙме? Юк. Килеп ҡарағыҙ. Ҡурҡмағыҙ, әрҙәргә бирмәйем мин һеҙҙе. Мына тора, күрәһегеҙме? Сиге. Мына 2 миллиметр иткермәйбеҙ. Һәм шуны таҙартабыҙ, ипләп кенә. Был лайфхак, үҙем уйлап сығарған. Ату камераны һүндереп торайыҡмы? Миңә йәл түгел. Миңә баҙар етә. Күнде нисек боҙорға була һәм боҙолған ошондай әйберҙәрҙе һеҙ ҡайҙа итәһегеҙ? Боҙорға була. Кем нисек сыға? Кемдер һүтә, кемдер әйтәйек, ошо ниҙә боҙола икән, беҙ карт холдер эшләргә мөмкин, бәләкәс кенә. Мин бер нигә йыйып барам, үҙемдең бер ай заман бәлки ниндәйҙер бер музей булыр, боҙолған әйберҙәр музейы. Иң мөһиме нимә? Мине кейәү әрләп алды. Ул бит бына боҙоғо юҡ ди. Аны ҡайҙан беләһең һин боҙолғанын? Һин генә күрәһең бит аны ди. Шуның әйҙә, бына бүләк итәйек. Юҡ, мәйтәм бүләк итмәйбеҙ. Миңә иң ҡиммәтле репутация. Так, йәбештереү мәле, иң илаһи мәлдәрҙең береһе. Теге ҡыйынмы ул Азамат ағай тип һорайҙар? Теге ҡыйын түгел. Иң ҡыйыны теккәнгә тиклем апарып биткереү ошоно. Йәбештерәбеҙ. Мына ошо мөйөштән башлайбыҙ, бер мөйөштән. Бер яғын тигеҙләп алабыҙ. Хәҙер иң ҡыҙығы башлана. Еләк йыйғанығыҙ бармы? Еләктең биҙрәнең яртыһынан үтһә, күңел күтәрелеңкерәп китә. Иң күңелһеҙ мәле биҙрәнең төбөн йәйелтеп алыуы, ҡаплап алыуы. Беҙ биҙрәгә йыйыуы не булғас, бәләкәй һауа тиртә тағайныҡ. Тултаныштан аратҡас тип иртә тағайын. Ә беҙ аҫтына үлән һала торғайныҡ. Беҙ улай уҡ хәйләкәр булманыҡ шулай. Булды? Аңлашылды? Процесс ошолай. Егеттәребеҙ йәбештереп үтте. Хәҙер ошолай ғына ҡалдырырға буламы? Йәбештерергә сорау итенде. Ҡалдырырға була, ҡайтҡас теге бөтөрҙәр әле. Беҙгә тишеү өсөн махсус инструменттар. Һәр береһенең үҙенең размерҙары бар, үлсәмдәре. Шуның менән тишәбеҙ. Иң һәйбәт тишкестәр өсөнсө һанлы. Минең янға яҡынға килеүегеҙ һорала. Мына ошонда ҡырына баябыҙ. Ошолай ғына әйтеп. Берәүен тышта ҡалдырабыҙ. Берәүен тышта ҡалдырабыҙ. Һәм ошонда ипләп кенә һуғабыҙ. Бармы тишек? Бар. Аҙаҡ һуңғы тишеккә ҡоймайбыҙ. Ошонда ҡуябыҙ. Тура бармабыҙ. Алмашлап ҡына киләбеҙ ошонда. Берәм-берәм тишеккә сығабыҙ. Ипләп кенә. Иң мөһиме ҡабаланмағыҙ. Мосафир ул философия, фәлсәфә итәһегеҙ. Ниндәйҙер ошо ясаҡта китап баҫтырырға уйламайһығыҙмы? Дөрөҫ әйткәндә, Айбулат, мин хәҙер күптән яҙғаным юҡ. Посттарҙан башҡа. Ни өсөн? Сәбәбе бик ябай. Мәғәнәһен күрмәйем. Мына мин үҫтем шундай буында, Павел Корчагинды уҡып,
Фәрди Таңғыловтың қайда хәтіп кетер малайлары, Денис Гуляковты һәм башқалар. Ниндейдер мен олардан тәрбияви көс алайын. Мен оларға оқшарға тырышайдым, мен геройларды көрейдім. Бір ялыста біразын сұрашқанда мен айттым, мен мына хәтіп құранаға оқусы кәмейті дейді. Бәлки еші құсла түгілдір. Бәлки олардың талабына зауқына турайген әсәрдер алынмайды. Бәлки мен яда білмеймдір. Мураками хәмәк, Паула Каэля хәмәк, Яумаха, Айгиз Баймөхәмәдов хәмәк, мен яда білмеймдір бәлки. Бәлки мен яда білмеймдір. Шуға күрә мен үдемнің ижадымның мәгәнәһен күрмеймін. Демеуштерде ялайтыңыз. Yok, yalıtma, İrat. Bir kasan da yalıtıyor işte. İrat bir kasan da yalıtıyor işte. Çünkü İrat'ın yalı bulur atı işte. İrat nime, ağır mı ol, hal hedme, köş hedme. Atı nime şey? Tigir gerek. Bana yiyip. Bana yiyip. Mahsus rəvişdə yetiştirilген oşa kun işləri üçün. Nime hemen ayrıla? Ol havga birişmeyi. Sermey. Eneler şolay mahsus eneler. Қалынырақ mı? Алар біріншіден қалынырақ, екіншіден тешіктері юғанырақ, үшіншіден олардың баштары тупақ. Бармақты сәншімәт өсірін. Бұнда тешіктер алдан білдірінгіз, оларды тешірге керекмейін. Тешірге керекмей. Қалай дүртілейін олай? Оқыған кіші. Оқыған кіші енді әлбетті. Өткердік. Шол епті. Кәлкейлі әйлендіріп кеттердік те. Бұна аяқ башына. Арасына өткеребеді. Өткердік те атқа тартабыз да. Хоп. Hop, yep ısqınmay. İkinci başına alabıda, şulay yok keydir abi. Gördük mi? İki başında ikine. Şundan ötker abi. Gördük mü? Ene kadar gelip çıktı. İkine. İki av. Раян, әлеге мәлдә, әлеге минутта һин үҙеңдә ысын ир егет дип һанайһыңмы? Әлеге вакытта әлбәттә үземдә ысын ир-егет дип һанайм. Күнешен алганда был ҡатын-ҡыҙҙар эше һымаҡ түгелме ул? Сигеп, тегеп ултырыуҙар. Юк, нишләп ҡатын эше? Мин бала саҡтан ҡатын эшләрен эшләйем, дөрөҫөн әйткәндә, сөнки мин ғаиләлә ике егет кенә булып үҫтек. Мин ағайым 9 бөткәс ҡырға уҡырға сығып китте. Мин 11-нсе синыфҡа тиклем мин өйҙә берҙәм булдым. Ҡыҙҙар эшендә эшләнем. Ҡыҙҙар эшенә нимә инә ул? Базда илаһын да йыуаң, иҙәнен дә йыуаң. Бөтөн эшләрҙе эшләрем. Шуға был тегеү эше миңә еңел һымағыраҡ. Ҡыҙҙар өсөн ҡыйыныраҡ бәлки был, сөнки мында күберәк осло әйберҙәр менән күп эш итергә ҡоралдар менән, шуға ҡыҙҙар өсөн ҡурҡынысыраҡ та түгел, егеттәр өсөн һәйбәт эш. Кәләшең булһа, кәләшеңдән тектерәһеңме, әллә үҙең тегәсәкһеңме кейемдәреңде? Әлбиттә. Иҙәнде лә үҙең йыуасаҡһыңмы әллә? Әлбиттә, кәләшем булһа, иҙәнде ул йыуасаҡмы? Уға ауыр булһа, ауырып атһа, әлбиттә мин үҙем йыуасаҡмын, үҙем эшләйәсәкмен. Егеттер ихтибармен қаралтығыз, кем өҙе эшләй, кемгә әҙерәк ярҙам итәләр. Шоқ батырған жерден үш нейін алалар өсәмен. Бір ау. Екі ау. Епті өсә балады. Үш ау. Мында қалын. Қалын бұғас, бұл запас. Дүрт ау еткілмейді, үш ау ярым. Дүрт ау етеді бар. Çünkü en kıyını bilәһез минеме? Етмәһә. Етмәһә. Бүтіп барған жердә етмәһә. Қабаттан яңынан башлау керек. Алабыз. İndirəбез. Alabız. İkinci епті индерәбез. Шул кешкә. Yok kurşayna. Mana qaragыз. Тигерләйбез шуны. Алда барған еп артқа китә. Башлай. Тарттык та. Geldi. Tarttık. Hemen mana girip çıktı. Mana girip çıktı. Artka tarttık. Alır bir hemen o sırası baralar. O sırası da yarışlar yazmış bit.
Егетләребезнең эшләре тамам, ниндидер йомгак яһарга вакыт. Азамат агай, хәзер безгә ошо эшләрнең араһыннан иң яхшы берәвен хайларга кирәк һәм бул һөнәрнең еңүчесе дип уның хужаһын танырга. Нинди күрһәткечләргә карап эшләрдә баһалайсак? Беренчедән, кояш югарылачакта башланган эш караңгыга табан тамамлана, кояштана болотка утырып тау артына йокларга китте. Без һаман еңмештәр җитте, еңмеш егет үз эшен дәвам итә. Беренчедән, еңүче егет җитәле. Чөнки бер көн эчендә ошондай осталыкка, ошондай һөнәргә өйрәнеп, еңмешләнеп, алакка тиклем ошо эшегезне алып барганыгыз өчен бүтәгез дә әлбәттә еңүче. Әмма һезнең уеннарыгызның шартлары билдәле. Бүген иңдәрнең арасынан иңде берәр билдәләргә кирәк. Абсолют объектив баһа буласак, бүтәгез дә үзегез эшегезне таныйсызмы? Бәхәс булмаячакмы? Юк. Хәзер шунда иеп халагыз, бутайгыз, мин кемнең кая эш икәнен белмәячәкмен. Килештекме? Эшектән үзегез эшегезне танымагыз. Миндә дә билдә тамга акча халыгыз, доллар, евро. Күрһәткечләр әлбәттә бик күп. Бүген баһалаудың төп күрһәткече әлбәттә кырдарның тигезлеге. Монда булган йөйдәрнең баягы ике энәгедән атлап йөргән эденең тигезлеге һәм гомумән бу эш баһалаудың субъектив факторлары күп. Шуңа мин белмәйм монда кемнең нинди эш ята икәнен. Шул вакытта күренәсәк кемнең ничек артык эш кылган, кемдер иткермәслек эш кылган. Башлайбызмы? Ямагат. Тышкы кыяфәтләре буенча, тышкы билдәләре буенча нимәне аерып кына алуы әлбәттә кыен. Бер дүртәүдә аерып алабыз. Үпкәләштән түгел. Калай дүртәүнең кырдарын карайбыз. Күрәһеңме? Кырдарын инде аерма булырга мөмкин. Ялтырап тора. Эшә угала. Эшәдән эшен карайбыз. Баягы электрма дигән җирдән электритны караш кылган. Күрәһеңме, агарып тора. Димәк, ике угала. Хәзер шофтаның тигезлеген карайбыз. Шоф ике һелкелә бей. Күрәһеңме? Бер тигезлектә түгел. Монда да бейеп китә, монда да бейеп китә. Хәзер нигә карайбыз инде? Гармон тавышына. Егемсегә музыкаль бүләк. Станция әйтмәйме? Белмәйм кемдә икән. Рәхмәт. Кемдә икән белмәйм. Димәк, ошоны еңүче дип билдәләйбез. Кемдә кем таный? Ибәргә әле. Сендә бер әйбер бармы? Минеке. Котлайбыз. Карап отырдыгыз. Бөтенләй объектив булырга тырыштым. Чөнки менә күрәгез, кырдарын кемнеңдер шофтар бей. Менә финалга чыкты. Кемдә икән белмәйм. Ике театр инеме? Ике урында бейеп киткән. Менә да бейгән, менә да бейеп киткән. Бөтәгә уңышлар, ихлас теләктәр, җиңүчеләр исләһеннәр. Тормыш бер төрле бармай. Һәм кемдер иң алмагандар, улар да исләһеннәр. Тормыш бер төрле бармай. Һәр кем үзегез булып калыгыз. Алга, киләчәккә һәм иртәгә, таңга. Шул. Әлбәттә, хәзер эшләргә карап утырып, мин дә арынан уңышлар. Булар һәрбер бүлешеп алабыз ихтәлеккә. Азаматай, һезгә вакытыгызны, күнегезне һәм белемегезне менән безнең белән уртаклашканыгыз өчен рәхмәт. Егетләр, эшләрегезне кире алыгыз. Әгәр кире алгыгыз килмәһә, ташлап миңа бирегез дигән. Рәхмәт уңышлар бетәгезгә. Рәхмәт. Бу алкыштар безгә. Һәрберегез алкыша эргәндә утырган дусына күршегез. Бүген бик тә ынтылманымды еңүче булырга. Өметләндем бүген. Яхшы эшләрмен дип. Мине уйдар борсымай, мин
Киргә шатмын. Чөнки шундый матур үзебезгә тыш эшләнек паспортка. Бүгенге көндә мин асын әйткәндә Искәндәр беренче урында алыр дип уйланам. Чөнки уның эшен алдан күргәндә үк бик яхшы бара иде ул. Бик текләп, һәр урынын карап, ешып, бик матур эшләп килә иде. Әйе, мин беренчелекте алырмын дип уйлагайным. Ләкин бездә оста карап торганда мин эргәһендә тултырдым битне карап. Минеке һәм Иректеке шул беренче 2 урынга сыкты инде. Ләкин минең 2 урында әзрәк кыйшрак булган дип әйтте инде оста. Күңелем әзрәк төште. Чөнки ултырайным карап минекен хайлаһын дип, ләкин килеп сыкмады инде. Бик матур килеп сыкты тырыштым инде. Эшләй башлагас, матурая башлагас, атайыма бүләк итәрем дә сразу аңланым инде баштан ук. Матур булмаһа бүләк итмәс. Иң якын бүләк итәргәчем атайым дип саныйм. Егет булһаң, егет бул, эшеңә һәм һүзеңә яуаплы бул. Айбулат, бүгенге көндә егетләребез үзләренең эшләренә яуаплы каранымы? Әлбәттә, минеңсә һәр егет бүген җитди һәм яуаплы булды. Һәрберәһе үзенең эшен матурларга, матур итеп адагын әйтергә тырышты, чөнки ул гомер буена бәлки истәлек булып китәлә һакланып каласы. Бундай эшләрдә әлбәттә җитди булырга кирәк. Без һөйләшеп утырган сәйдә егетләрдән үзеннән һораят. Һәйбәт үткәрдек. Бүгенге яңа һөнәр өйрәндек. Азым атага Юлдашбаевка зур рәхмәт. Үземнең кулым менән паспортка тышты эшләү эшләгән өчен бик шатмын һәм куанамын. Әлбәттә, бүгенге көн бик фәһемле үтте. Үзебезгә яңа һөнәр үзләштердек. Был яшендә улай һөнәргә тотынып, улай итеп үзем күндән тиренән заяклы әйбер эшләр дип уйламагайным. Бүген егетләр гадәттәгечә һәрберегез кемгәлер каршы тавыш бирергә тиеш. Кулдарыгызда планшет. Һез әзерсезме? Кемгәлер каршы тавыш бирергә? Гомумән, эшләр яхшы булды, әмма эшкә карап түгел, ничектер шәхси мөнәсәбәткә кагылышлы, бәлки индидер кылык охшамагандыр. Башланып. Һәрберегез үзегезнең фикерегез менән бүлешеп үтәргә тиешсез. Кем беренче? Мөмкин мин башлайм. Әйдә. Иректе яздым. Мин уны яздым насар уйдар менән түгел, ә бuna аңлатып китәм. Ирек һәр вакыт бәйгелә, тыныс йөрий һәм теге егетләр һәр вакыт теге беренче булып тырышалар, эшләйләр, ә ул әкрен генә артта йөри. Аттыртын буны. Әйе, мин уга бәлки теләрне микән асыграк булырга, күбрәк һөйләшергә, безнең менән бергә булырга, әмма ул ничектер беситтә йөргән кебек миңа. Шугала мин иректә яздым. Шумаган йөрә һәлә яхшы эшләй. Әйе, әмма барыбер асык булырга кирәктер дип уйлыйм. Үсекме? Мин аңланым һине, мин асыграк булырга тырышам. Шулай. Мен күбрәк аралашырга тырышам. Эш вакытында ла. Буранбай, һинән дәвам итәйек. Мин дә егет Синең бердән насар уйлар юк. Мин иректә яздым. Яхшы яктан да. Әйе, башта ул әзрәк гаделһезрәк дип әйтәм икән, әзрәк башланһа һәм бүгенге көнгә тиклем ул үзен ысын оста итеп күрһәтте һәрбер кул эшендә. Шуңа ла әйтәйек, хакланып яздым. Шуңа ла мин иректә. Һинеңсә ирек көчле конкурент. Шуңа күрә һин үзеңнең тавышыңды иреккә бирдең, шулаймы? Күрүегезчә шулай, чөнки нисә бәйгелә ул бездә егет. Һинең фикерең аңлашылды. Мин ягын Салават Хафизовты. Салаватка әйткән гөлә, безнең арала иң өлкәнрәк булып, уның осталыгы күбрәк булырга тиешен дип. Чөнки барыр үзенең эше бар битендә. Тормышта күргән, бездән остарак булып, беренче урында финалга тиешен дип уйлыйм. Үземне яктан яуап әйтәм. Минең ынтылыш күбенсә актив эшләргә, мәктәп елларынан алып ултырып эшләп торган минең һәйәт яктан түгел инде. Минең эшем дә сәяхәт белән бәйле. Мин Башкортстан буйлап йөреп, карап эшләп йөрим инде. Офиста ултырырга яратмыйм һәм мин тырышам ул якты үзгәртергә. Кем кайһы якта һәләтлерәк инде. Һәр кемдән модуль кәһәтимә. Салават үз һиңә күскә сәйдә һинең дә фикереңдә тор. Мин Буранбайга каршы, чөнки
Мына Азамат ага Юлдашбаев безнең вакытты Шикләмәне? шикләмәһә лә, әмма ләкин ул әйтте, без сифаттан гына карай бит инде еңе үзе. Әмма ләкин караңгы төшүп барганда ла, бүтә егетләр эштә үткән вакытта ла Буранбай утырып калды. Шуга ла Буранбай мин һине яздым, аерылып, берне утырып калуың килешмәде бүген. Исмәһам, одан кешегә матуришлыгын булай әйтте. Безнең Алмаз үз фикерен әйтергә ашкынып ултыра. Мин Буранбайда яздым. Сөнки Бүген эшкә яуаплы караманы. Безнең останы тыңламаның микән. Мин дә Салаватты язарга булдым. Уның эшендә әдрәк кыйш тишелгән инде. Ул бәлки әдрәк иплерәк эшләмәгәндер дип уйлыйм. Ул үзе әйтеп торды, үзе үкенеп торды. Әйтмәк һин эшкә бәйләнәһең. Әйе. Эшедән тәһенә. Искәндәр, һин бердән генә торып калдың, һинең җавабыңды ла тыңлап үтәйек. Мин бүген Салаватты яздым. Сөнки без дөрес утырмагайны. Ул минең был яктан утырды бит инде, уң яктан. Ул хулакай. Шул мине әдрәк төртеп Һин камасауланам. Әйе, бармакта күрдем инде. Шулай итеп, бүген күпселек тавыш Салаватка каршы булды. Салават, егетләргә әйтергәләрең бармы әлеге мәлдә? Никә әйтә инде? Мин шул көчле конкурент дип күрәләрдер инде. Шулай итеп, бүгенге һынау һөҗүмтәләре буенча иң көчлеһе итеп безнең Ирек Биктимиров билдәләнде, әмма барыһын да әлбиттә безнең тамашачылар билдәләячәк. Әйе, көн һөҗүмтәһе тапшыру һөҗүмтәһе түгел, барыһы ла һеҙҙән тора. Күңелегеҙгә яткан егет өсөн тавышығыҙҙы юллағыҙ. Ошо урында һеҙ менән хушлашабыҙ, күрешкәнгә тиклем. Егет! Бұл эш бик ныҡ миңә оҡшаны, шуға күрә еңеүемә лә шатмын, эшемә лә шатмын, яратып эшләнем, шуға күрә һәйбәт килеп сыҡты инде. Бик шатмын. Күн эшләү буенча миңа каршы 3 тавыш бирделәр. Бер икәүен әйткәндә, улар субъектив фикерҙәр инде. Мин бөтәһенә лә яҡшы ҡараш менән йөрөйөм бында. Бөтәһен дә һәйбәт егеттәр тип уйлайым. Айырып ярырға тырышмаясаҡмын.